Fa, hari ini lu free nggak? Enggak, gue kan kuliah. Ya maksudnya cuma kuliah doang. Enggak sih, gue mau ke kantin, terus juga paling gue mau ke perpus. Oh. Kenapa, Van? Gue mau ngajak lu makan siang bareng. Oh, makan siang bareng ya? Kayaknya nggak bisa deh. Aduh, yuk. Nih, minum. Drun, bantuin dong, Drun. Oh, gak amat. Biarin Pak keselak, kualat dia. Bener-bener sih badan. Kenapa dari semua kedai bakso yang ada di muka bumi ini, ngana datangnya ke sini pas kita lagi makan? Ah, lebay. Ngana yang lebay. Dasar nggak jelas. Ngana yang nggak jelas. Kreatif dikit dong, dari jadi ikut-ikutan inyong mulu. Ya biarin, ini kan tape mulut. Dasar ngana caparuni. Caparuni? Caparuni apaan? Centil. Loh, emang inyong cewek? Bang, ini alamatnya, Bang. Hah, ini? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, lu kan yang nuduh gua ngambil gelas lu. Ngapain lu kesini? Enggak, Bu. Aduh, Bu, apa jadi kebenaran begini sih? Ngapain lu bisik-bisik? Lu mau ngambil gelas gua lagi kan? Lu nggak ada waktu gua. Bu, tak dulu, tenang. Tunggu, Ibu jangan ngegas begitu dong. Dengerin dulu penjelasan saya. Saya akan menjelaskan sejelas-jelasnya. Lanjut, Bu. Ini, Bu. Ibu Hanum? Iya, kenapa? Jelasin. Apa jadi gua sih, lu aja? Ya udah jelasin. Hah. Gini, Bu. Kita kan nemu dompet nih di jalan nih. Terus kita periksa dompetnya, atas nama Ibu sama alamat ini. Ya karena kita orang baik, jadi kita pulangin. Begitu, Bu Hanum. Coba, sini saya cek. Ini nemu apa lu ngambil sih? Deh, nemu. Oh iya nih bener. Kartunya juga masih lengkap. Iya, Bu, ada duitnya juga lagi tuh. Cek dah. Kalau boleh tahu, duit Ibu yang hilang berapa ya? 350.000. Nih, buat kalian. Makasih ya udah nemuin dompet saya. Makasih, Bu. Ya udah makasih ya, saya masuk dulu. Iya, Bu. Duit aja negernya duluan loh. Tadi kok bisa lebih gitu ya? Mungkin ditilep si Madun. Ini nggak apa-apa. Wah, kurang. Ayo, lanjut. Ayo, Bu. Madun, pengen nyari masalah sama kita dia, Bu. Permisi, Pak. Lain kali hati-hati ya, Mbak. Ya udah, saya permisi lagi ada orderan. Iya, makasih ya, Pak. Itu apa sih emangnya? Ini tuh buat kamu. Jadi aku tuh iseng sama Bunga bikin coklat bites. Terus aku mikir kamu lagi suntuk kan, siapa tahu aja bisa bikin kamu senang lagi. Bisa aja. Ini bukan aku. Ini kok udah dimakanin? Harusnya ada 5. Ini tinggal 1,5. Nggak tahu itu siapa yang makan. Bapaknya kali. Maaf ya. Kan ada, nggak apa-apa mau dicobain aja gitu. Lu mau ngapain? Mau numpang makan? Pasti kagak boleh. Ah, so tau lu. Belum gua tanya. Udah jatuh gua aja lu. Ah, nggak tau orang lapar apa. Tanya aja kalau lu kagak percaya. Iya, gua tanya. Woi, dah. Numpang makan siang ya. Iya. Tuh kan, boleh. Gua kata juga apa? Bini lu mah baik, wo. Nggak kayak lu, busir. Apa busir? Buntut gasir. Makanannya mana, Bang? Mohon maaf, Po. Kan tadi Empu nawarin makan. Saya kesini numpang makan. Berarti boleh dong, ada dong makanannya. Eh, itu mah namanya bukan numpang makan, tapi minta makan. Mohon maaf juga nih, Bang. Makanannya kagak ada. Ngepas buat keluarga gue doang. Gue bilang juga apa, Bang? Eh, lu juga kagak usah ketawa aja. Noh, angkatin tuh jemuran Eda. Disuruh-suruh mulu. Sungguh keluarga yang harmonis. Lu nggak ke gue beres? Kagak. Lu nggak lihat kaki gue masih sakit. Yaudah nih. Eh, ngapain lu ngasihin ke gua? Masukin sono sekalian ke dalam. Nih juga nih sekalian. Eda aja, abang lapar. Eh bang, taruh dulu itu baju, baru lu makan. Udah sana buruan, ngapain lu ngeliatin gua? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya Bu, ibu kok nggak ke gue beres sih? Enggak, Ron. Kaki ibu masih sakit banget. Oh iya Bu, uang les Roron gimana Bu? Tadi teman-teman Roron nanyain, jadi gabung apa enggak? Iya, Ron. Besok ya, ibu kasih duitnya ya. Udah deh Bu. Ya udah, masuk dulu. Iya. Savana? Evan, kok ada di sini? Iya, tadi ada urusan dekat sini. Jadi sekalian mampir deh. Oh, tahu rumah gue dari siapa? Dari Mita. Serius, Mita? Ih, dimintain duit berapa lo sama Mita? Enggak kok, nggak minta kok dia. Lagian gue juga nggak mungkin kasih Mita duit cuma buat nanya alamat lu doang. Jangan bohong. Berapa? 100.000. Pantesan tadi dia ngajakin gue ke mall. Ya nggak apa-apa lah, anggap aja buat bayar zakat. Ih, parah lo. Mau berangkat kan? Iya, Bareng aja ya? serius. Iya. Yaudah yuk. Yes. Kenapa lo? Enggak apa-apa. Ini pegel aja, rem, apa, gasnya nggak enak. Ya. Ya. Udah. Assalamualaikum, Bang. Ngapain lu? Ngagetin aja. Ya maaf bang, nggak sengaja. Tumben lu, kemari. Nggak kerja? Udah kagak bang. Saya dipecat, perusahaannya kebakaran. Semua dipecat, kagak ada yang dapat pesangon. Lah, Junet, lu tumbenan amat kemari, kagak kerja. Kagak, Po. Saya dipecat, perusahaannya kebakaran. Semua dipecat, kagak ada yang dapat pesangon. Om Junet, Roron. Om Junet, gak kerja Om? Pak, hari ini lu free nggak? Enggak, gue kan kuliah. Ya maksudnya cuman kuliah doang. Enggak sih, gue mau ke kantin, terus juga paling gue mau ke perpus. Oh, Kenapa, Van? gue mau ngajak lu makan siang bareng. Oh, makan siang bareng ya? Kayaknya nggak bisa deh, soalnya mepet banget sama jam mata kuliah gue. Atau sekarang aja kita makan dulu, habis makan kita baru ke kampus. Gimana? Gak usah deh, langsung ke kampus aja. Oh ya udah. Terus sekarang gimana? Ya nyari kerjaan yang lain lah, Po. Ya iya, kerjaannya apa, Junet? Ya, kalau bisa sih kerjaan yang gampang aja. Tapi gajinya gede. Dih, mana ada sih kerjaan yang gampang tapi gajinya gede? Kalau ada, udah gua.